Ya, o le tūlanga le nāwha tālofa mwhaafelo iatu. Company le native, mawai fale ie, no foa, lau, tāpenanga umalava, whaipoiponga maliwas whanau le alava, ia asiasi ia i le native na i Vitolio. Whatalo whantu fo i le vaenga le Paradise Finance. Ia, ai mana o mia sena longa tupe, ai tālafu tau tupe, asiasi ia i olo whaatali mai mara ma le vaenga i na le Paradise Finance. Ia mo sau long. Ia. Ia ai mai se foi la no fanga ni Sagata Telesia. Eo mo malo asiasi mai atu no mau. Afa ia ni au malo tau no mai tau sa ili se fatali malo. Afia mai nei le centuries. Ia o maua no le leifale. Le tulanga malava. Ia wali tali no malo. Ia ua mafatasi maliftalenga ya mulitalo Antonio Lemsio. Ile nei fo ita o se tasi fo io o tino matua o tanto ofisa Faasalalau nei. Ua tele tuatungia le fionga pa tele Luisa Nelly. Le whaatonu le tanto ofisa Faasalalau. Ua le mwhaiaio na lava mai nei tai au. Ia ai tanu wasa. Ua antoa ana. Leo mawhatasi maliftalenga. Mutalo talo fa salmulianga. Ma lo le soifua la vea nei tai au. Ia longo la wa i whanongolongo la wa e folaina whamoe le aso. Ia me se foi ia. Ia to longa ngoina mai o soson mai. Ia wale moa mai. I le lalolangi ia to o nei Faasalalau. Ma lo le soifua mulia. La vea. O mai. Ia. O lo mo wale ma lo si. Ele koe kere fungale le ngā yoinga. Ala umbo le ma lo si fatino ni si ngā luenga mama. Ala matua lo soifua muta. Ova kumarimas fort. Awata mafai te tau mafai mafoi na malosi mo le malosi ma umilo soifua. O la vea wai sitting yele tulia. O kele ai mo meio fruits. Apu me ai palen supo o fara uina. Wala me maka wonga e fai supo ka pisi ka loki angi me uma wapena. Mano o ka mafapunga lo ke vai ka se ia soifua tu. Ia po le fionga ia to fai. Salo mele lai ma fo le mo le malos. Ya. Ai uile. O le wo vai ko nga kingo fo mal por kalame o kai le por kalame le ke kauli mainga la ve. Ia o le tai o le tato taulanga pa ia le misa. Ua i taulanga pa ia le misa. E kako aki e pofo. Mosese. Sa ore le. Tasi fo yo toman mano le Telesia. O lana fionga ia aki po Mosese. Tai leo le taulanga pa ia le misa. Ile nei fo i tai au. Ia o nisi fo yo la fa peona lango i taulanga pa ia le misa. O le katinale ia soane patita paini mafi mai tonga. Ia ole ake po Ryan Peach, ia kere no po fele. E po Peter Hughes Brown, e po Kolio Tumanuvai, Tumanuvau etuale, e po Simon, ia e po Stephen, ia mapatele Jozu Bosti. Ole launga ia ole tai lava o le taulanga po ia misa, fionga le ake po. Ia o la tau ole a au na po le taulanga po ia misa. Tia kono. O ia le paenga le la fsosani ia wai. Leoina le o patele petelo toma anga une. Patele losi Juliano Nulia. E mo patele spasilo. La tau ia le apapeona. Fasoina le amuina tu tuspaia tulanga uma pena o le fafoina fafilo inga o le fionga la le aki po o tia kono la fapeona o una ile taulanga po yor misa tia kono pa ulu i peli tia kono lo le sio tuiloa tia kono yoni sefo la foi pese nei taia o lenga la vea ai sila tu le tu o no foia e le aonga Don Bosco le ngata i Upolu nei pe fo il mutele sala fai le wa awai aware lang yino vi ingo o le taulanga pa ia misa ia o le awari o la talia misa au tal misa ia o fanau le vikaliatu apia ia o le
malo paftai tai multalo multato pokalamen na le taulang pa yol misa yo ai le taimi le nei le o tali fo le taimi amatali le taulang pa yol misa o matua fa tumulia le mautali ton fale i tele le o nga ton o volai fale i au tafole fale i tele le o matua fa tumulia a o le lava na solo mai lava ya le fo wa taunu mai ia le to ai taunu le sa le a malo le malo malana masiofo le fo to ai taunu i le malai nei male mautane ia wale taulanga pa ia le misa ya o tulanga na pese le kolise yan posek le laute pese taulanga pa ia le misa ile sa ile so o le situlanga matango fit le mutal pe ma o le sonna ole o mare le kai mesko ingo Peter Brown. Ko Peter Brown. Yo le foi na avi e taftai a ki ko Mosese. Ma ngai nga luenga na fio mai na fio nga fatindo ile. Le ai se fai tu up. Ole samanga ke mangko samanga nga fio nga e ko Peter Brown. Fa le uma me ki diang sio e kana. Ya fio mai le ko fo. Le se me ko fa la velo ma fo fa e man to fo o saunanga le fionga ake ko Mosese ila sonna le na ia le na ia failo ai ornga luenga le sa fai Peter fa kusa ia Yohane Papatiso mo lona time Saturday, Uyo o lewa, matawatu lewa, ngamal taulang pa yung misa, lewa sa mga prosesyo. Yan may mo. Ya, alamay lang may mo.
Before we begin this solemn ritual of the Holy Eucharist, I ask you please to be seated just for a moment. O te mua o na tāre whatu malolo nai le matamatangi, e whapoi li a ai a wā wale o le malu a whanua, a o le malu nuu ma le malu a inga. O le ai fo i se toe tapulalanga pe nā te toe au i le fuasou o le tai langa. E le ai fo i se tautai nā te toe se sofa le Faasalalau o le tai iau, ai hale ua tu malele o paia o sa mawhainga. I awhiwhio maia, su mai, maliu mai. Paia wha ale malo, paia wha ale atunu. Ai maise o paia wha ale ekalesia. On behalf of His Grace, our newly ordained Archbishop, Mosese Vitolio Tui, I say good morning and talofa to you all, and afio mai, su mai, maliu mai. It is a pleasure to have such an esteemed gathering of God's family here today. It is with lightsome heart that I welcome you all here at St. Therese, Tofamamao on this glorious day. Our joy knows no bound, and with every ecstasy we say to you all good morning and talofa lava. I'd like to acknowledge the presence of the Most Reverend Father Joshua Busti, the representative of the Holy Father, who is here present among us. Talofa lava. I extend a very warm welcome to Your Eminence Cardinal Ioane Patita Paini Mafi. Your Lordships, I welcome Father Peter Wang, the Salesian of Don Bosco Provincial of the Australia Pacific Province, the Salesian fathers and family from Australia and worldwide. Talofa lava afio maia. I welcome and acknowledge the numerous members of the clergy, brother priests, especially those who have graciously traveled from overseas, deacons and their falitua, consecrated women and men. I extend most welcome, a warm welcome, His Royal Highness Afionga Tui Maleli Whano Vale Toa II Malau Masiofo, the Council of Deputies, Afionga Le Mamea Ropati Moalia and your good lady, Honorable Prime Minister, Ilawa Fionga Yame Naomi Mataafa, Honorable Deputy Prime Minister Ilawa Fionga Tuala, Josefo Bonifacio Afiomaia, Speaker of Parliament, Lauafionga Papalita Eumasepa, Members of Parliament, Honorable Tulaepa Sailele Malielengoi, Leader of Opposition Party, Chief Justice, our most distinguished guests, members of Diplomatic Corps, dignitaries, distinguished delegates, family and friends, ladies and gentlemen, it gives me great joy indeed to welcome you all. We are grateful today for the presence of our ecumenical and interreligious faith leaders, especially Lauafionga, Teitefono, Lausunga Aisoli, Yuli, and members of the National Council of Churches who have joined us today. I thank you for your affectionate presence here today on this very joyful celebration of faith and fellowship in this Eucharist, Archbishop Mosese's first Episcopal Mass. I'm delighted that so many of our ecumenical and faith leaders and members who have joined us today in this wonderful celebration of one body of Christ. Leaders and representatives of communities and mafutanga from overseas. It is with delightsome heart that we welcome you all today. The numerous members of the lay faithful that have come from near and far, from across our diocese, and all of you gathered today at Tofamamao Center. We are truly blessed with your presence here today.
na wafionga tu ya tua tupua tamasese malau masiofu. Thank you for being with us here today. And what a joy it is to be here with all of you. And thank you for coming out on this very delightful and beautiful and wonderful day. I also extend a warm welcome to the family and all members of the extended family of Archbishop Mosese Vitolio Tui. Talo falava, and welcome, also a special welcome to this awesome choir from St. Paul. Mercy and Ranui Faftai for the wonderful singing yesterday. Talo falava. And to all of you who are joining us through this live stream and are unable to be with us here today due to natural reasons, we send you love and alofas from here at St. Therese Tofamamao Center. Brothers and sisters in Christ, your valuable presence here with us today marks the joyful celebration of Archbishop Mosese Vitolio Tui's first Episcopal Mass. What a joy! We are very much grateful and highly indebted to you for making this day truly God's solemn presence here. We give all the glory to God and must also commend the undaunting leadership drive for Archbishop Mosese that never wavered in ensuring unprecedented success as shepherd and spiritual leader of our Catholic Church here in Samoa. The Lord is with us, in us, and among us. So let us all join together in this great mystery of Christ himself in the celebration of the Eucharist and in thanksgiving. Afio mai, susu mai, maliu mai, manuia tele lo tātou aso. Soa fortama lealo maleanganga pa ia. Ia whātasi le li mo auto. Amata mea, i lumolo tātou o tua, na tātou to ele ma whāto ese, i se maleanga, o le tamale tautala, ni se o le mātou ainga, i teime taua i misa ai, ina ia Faraile nei whaato senga le maile I o le malo, tau whono le tua e fio mai. Tafi ese ni se mani vai inga o le mātou a inga, ma I tātou uma, ina ia vea I tātou taito tasi, ma I tātou whaatasi o suli o nei sākala me tapa ia. Please be seated.
O le pongisa mo le pōriuli, na afu ai le tātou ia afu le soifuanga ma le ola whaaltangata. Ai taingane le whātālise o le manu malo o Yesu le koluse. O le la au leo le ola ma le soifua. Wa tafi ese aini le aleu whaale tangata. Ma uailo tātou ai le langi. O oe maa o le whanau o le atua. Ia alofa mai a te tātou le atua e ona le mana uma. Whamangalo tātou mai a tātou angasala. Ma tai tātou i le ola e whaavavau. O le vinga le tuai mea au pito alunga. Let us pray.
O God, who adorn creation with splendor and beauty, and fashion human lives in your image and likeness, awaken in every heart reverence for the work of your hands, and renew among your people a readiness to nurture and sustain your precious gift of human life. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. O le folafolaga, ma le tusi le perafeta o Esekielu. O te whanga ina la ulafu, o a ufoi e tā o otoai I lātou. Awa, ua whaapea na whetalai mai le alii le atua. Whauta, o au lava o te sueina la ulafu, o me tua sue lava iai. E pei o le leo maa moe o na sueina o ana lafu. I le aso o iai o ia I lana lafu ua tā ape ape. E whaapea o na o sueina la ulafu. Ma o lawea ina I lātou, ai mea uma ua Salelologa ai I lātou. I le aso whaamalumalu ma le pongisa. O te au mai a fo I lātou ai nuu. Ma o te whaapotoina I lātou mai nuu ese. O te au maia I lātou, I lo lātou lava lau ele. Ma whangaina I lātou, I le maunga o Israelu.
I tawhatafa o vai tafe, ma mea uma e aina o le nuu. O te whawhanga ia I lātou, I le tā anga lelei, e iai o lātou lotoa I maunga mawalulunga o Israelu. Lātou te tā o otoai, I le lotoa lelei, o le tā anga lelei fo'i, e a iai I lātou I maunga o Israelu. O te whangaina laulafu, o a ufo'i, e tā o otoai I lātou. O te sa'ilia fo'i le ua se, o te au maia le ua tulia, o te fusia le ua ngau, o te whaamalosia le ua vaivai, a o le ua peti mamalosi, o te whaaumatia ia, o te whangaina I lātou I le whaamasinonga. O le upu a le alii.
A reading from the first letter of John. God is love. Beloved, let us love one another, for love is of God. And he who loves is born of God and knows God. He who does not love does not know God, for God is love. In this, the love of God was made manifest among us, that God sent his only Son into the world so that we might live through him. In this is love, not that we loved God, but that he loved us and sent his Son to be expiation for our sins. Beloved, if God so loved us, we also ought to love one another. No man has ever seen God if we love one another. God abides in us, and his love is perfected in us. By this we know that we abide in him and he in us, because he has given us of his own Spirit. And we have seen and testify that the Father has sent his Son as the Savior of the world. Whoever confesses that Jesus is the Son of God, God abides in him, and he in God. So we know and believe the love God has for us. God is love, and he who abides in love abides in God, and God abides in him. The word of the Lord. Thanks be to God. fatas leli maoto.
male evanglia pa ia matoyo. E te alofa atu i le ni ilo watua. E te alofa atu foi i le lua te tua oi. Ua whanongo le au wharasaio. Ua le mautani ia te ia le au sātu kaio. Na lato whapotpoto mai ei lea i le mea. O matiri whatoftofa mai ei lea ia te ia o so lato. O le ao au tu la fono. Ua whape mai. Le ao aoi. O le whea polo ingal tu la fono o sili. Ono whetala i atua i leo Yesu i te ia. E te lo whātu i le li ilo atua malo loto atoa. Malo anganga atoa. Malo manatu atoa. O le polo inga mua le nā ma le sili. E whape nā fo i lona lua. E te alo whātu i le lua te tua oi, i a pei o e lava i a te oi. O nā polo inga e lua o au tu i aile tu la whana uma, ma le au perfeta. O le talalele aleli. Saka ue Bishop Peter Brown na ngafi le ngolo ki ngā malo kama. O misia lo kama mai mau peanga o lai ola mai. Au fia woki lo ki ngā. A wanga ola i o ke koe e wha maa u lumor kangaka. Wha pe ngei wha mai ele o fila pulau le ulu se o kama. Ke lei moe nga po o ngolo fia mai le aso a ngafi. Makalaku a ngafi. Makalaku a ngafi. O ka mimika lava, a wale mwhaenga moe. E umaloa le asor ngei, ma le vai asor ngei. O walulo e whaisa u holiday. O ova ngā ruenga. La a makala ukala ma le mako ainga. O makua we well off. E le mau oa pa te we okay. E ngā olo le a onga kelo sia. O i ngā oki e lo le mea. O i ngā ulufale e loa le makiva. Ma le kangolima. Whakau mango i kai lumo e vengi mangele songi i mem paulingo malika. Wa lake i elo anti ngai Singamonga, anti Savali maviliamu. A saule fe au e sosoange a kule suka mane maasi man ngawa i keimu. E ngā e Savali o ngole ai ui o kamano leo viliamu.
A sau foi kai ala mangoko ia pale mwhawheu, so e ngā mea o le aonga i sangako Iosefo, e ngā e pale mea ka aka le sau o le ai u o le whinge palau li le o whawheu. O i nganga kua ai, mā kua. Ngā o kei lava a o ngofo le whangua i vailoa, whangua le ainga o lo grandmother mai whalwha, whangua le lo makua leo isa le ie le whale a Isa's ice cream. E ngā olo i momo a ngā laku lau ka mai a pio pa ke le pio au pule i a pia. Pe e se whangua e fia whaakau e mga o lava lau ka mai mo i au whangua i vailoa au whangua ale ainga long ki ngā. E laku e whamai pio e kele aku au whangua e maua. E le o whaakawangi whangua le loko. A e alu i moa le ua oki lau ka mala le kangu i a whenga. E lei mo se so o kou e sau e whaafiso soanga. O i ngā la le ngau ki el mea o fu i aso ngā a whai a kuala epic po e whai ma whai. I leo koe kupu ngā mea nge i aso. A whai koe whai ai whai mai, why? O ai lo mākua i moa, o i nganga hita e le poverty. Very poor. O i ele mā ila le lunga i fo. Si le ka ur kua ngai whaisinga mau lalo le mā ila. Ngā uma le ako kia pula alo kama. O ngai ole a o ngai mai whalao. A whangau uma isi sosoangi o ngiko ma ika o kasiango ma. Lai wha apaka lau whalao. Ele o e se paka mai. Ele se kupe. Kele i alu le aonga. Nga aila o ako kia pula le mawana ma ila i lunga i foa i. Le makiva. Ia, le muli mau popua. Makwa popua whakau ka paalo ka mai popua. Whakau kalo e whakau aku popua i le mau mangalo ka ma. Same thing for i asau. Same thing for si umu. O leanga lau si umu e manu lulunga ki avi me whai mama. Ka ke sau ala e maa lili kalo le kuai o le olo le kalo ki avi. Le makiva. E nga whaamangwia o maa koe le kuang si ke e kukuila. Sau a le asu mai o le vai si umu le vai a sau, ma le vai po pua e asu mai le vai wai lengi paipa. E laku i oi kukuila. E ingu le whangu vai fo ngā le lewa mō nge veike. A lok sau ku o male anga mele o Mos. Mai ska Mountain Dew ngai kongo le pisaisa. Laku a le ai mea le lei o le ia. O si umo e laku alwa a whangoka awele i a whaiwhi au lau whai loku ngā vai kei. E mō muala le whale sosoangi o ngai kūrungo le sabu. Fresh uma me ai a sau ma po le ngā mai elo o ki ngā mele. Limu in the morning, limu in the afternoon, limu in the evening. Le waka laku I whale ai ngā nge aso wa. Pe wa keu mai mea limu a popua. E lango ia o makua whale le kelo limu. Ai waku loi kukuila, ma le ako le au loko. Ma rie i o sefe ngā maisi umo e ave o sefe fōu, ale au loko e whai mea ano fau si ki a waku le wā. O ako le au loko I fukinga ki a e a le wafule. Mai nge la piso le kele le mei ngai. Le swing o le life mai le makiwa, ako loi kukuila. Ako le au loko ka e au la songfua, sui a songfua, kiki a I uma mea. Maka bia o ka mākua wa kui kiki e la pisi me langa ola. Pato I nganga mama I e loa wa ai me o fishy drinks. Ai hamburger. O le whio ki la aiki o mākua. Ka lua el ka onga foi kukuila a ngofo ainge. Wai le maa ngai o si umu o le vai e mama, e mai le I e fresh.
Papenga po ai le limu, papenga sau. E mai fa mai o le tuna o ngaka isi mea ngā ai asau. E urunga ruenga o mākua i le ngu leo a lao, le umaloa lao lakalaka mai ale paka. O ke la koe as, e walu poku moe o le whale so soange whunga whalua. Every room has a telephone. Ai ngā o mākua, kaimi ngā wale e Mosese o mākau. E o ka ke lak whamela o ka maa, o le mele, ele kangi, aka ke lor whalaka, ele aka kangi ke fongi, e a kari kongo whalaka e. Le suinga o le olanga mai le makiwa, o ngore kaukua, i sa foku, o mai lo le upua whanga le savame mai o i pia e whaia onga, lo wika i a ngākala. Fio koe kaua ngaua o makua i sava i wa umapopo a māsa. Pa uma le o a onga i sava i prova koe. I le o a onga le anga a oki alau kama e oki. Le ngā wā a onga si mangali. O ke poko onga i sava i kama i ki uma ngā onga i ngei a pia. Mako onga male au cho, male au senau i oi moa, o ke sili ai mola ko maka lima wha. Lima onga. Ai aku i maka Mosese, iwa ongo, iwa bari. Alenga wa onga sabai. Se i ole. Mau leva mai o mai a pia lele leia o ngai pia rapis. Le leia o ngai kava. Ma wa o ngai muri vai o wa o ngai vangila o lei masa o menga mau wai. Anga o le alua i sava ia o ngā kapo sā, Sacred Heart mo Saint Teresa o ke le poko. Ia wala i. E maki kiwa o makua. Well, ele lei o lo kama, my dad is the humblest man you ever met. Anga sau mai oi for house i ole at whapea yang wa ma. A lo kinga, le sa o i mea siva, Buffalo, taika, hey! O lo kinga ngai sau marangu leo sa fok. E aisa le vai sa fe every day. A po le ale ma kiwa makua, mau oa. Ile whakokua. My family very poor, but rich in faith. I hate the month of May and October because we say to take the 5 decades of the Rosary, 6 p.m., 12 midnight, and 6 a.m. If you don't sit up, But le koa kamakui for the foundation ngau kako, o lo salio, o kele o kako, o lei loa kakalo, o kir kako kapike, ladies and gentlemen, we fail in our basic catechism. Wa kako fi ngau le level 4 ma le malom ko ye manatu o tau po sila nga mua. Ele sa confessio nga mea. Oki a koa le kako kapike. Ladies and gentlemen, our Archdiocese is a poor Archdiocese, but who cares? We're rich with what we have. People, you, me. Yeah, I promise, okay, I won't use any diocesan money.
is good because we don't have any money. We have more I owe you than I love you. But who cares? I arrived here 22nd of July, a very wonderful welcome by the clergy here in Samoa and Bishop Peter Brown. I was overwhelmed with the hospitality of our brother priests. Until at the last minute they said, well, give the mic to Bishop-elect to say something to conclude. I wasn't prepared. I was so tired. I was crying on the plane, missing Paris of St. Paul, Massey and Ranui. So I wasn't prepared, but then it came out of my mouth. I said, my dear brother priest, don't worry about our Archdiocese owing money. Don't worry. Let's get together and work together. That's a good start. Make a team. It's not you can build the Archdiocese, not me, it's us. It's me, it's you, it's us who build the diocese, it's me, it's you, it's us, we build this diocese, we bring the people together in the faith, and that's where we begin. Oh yeah! The youth, I challenge the youth of the diocese, let's come and build our Archdiocese. We may be poor in the bank, but we rich with the people we have. And let's build on that. Because look at the readings today. It's all about love. 2 days ago, I said when I received my Abba, I see God in the people who work so hard, every committee. Committee o Malae, Whaingamalo, Oka, Saungingalok. Committee o Whalekapolengi Leye. I see God in their effort. Like the saints of old, Mother Teresa, St. Francis de Sales, St. Francis of Assisi, St. Martin de Porres, St. Vincent de Paul, you know their punchline? We see God in the face of the poor. We're not poor, we're just lazy. But if we work together, according to the readings today, we see God in each other. And that's where we begin. Awar koe kai kua, ka ko kalo iluma, fais ka ko ai. O lau kau konga nga. Wala ba ia le lau kam. But before I step down, thank you everybody, especially those who travel from near and far. Samoans, non-Samoans. You know the choir who sang yesterday? They're not only Samoans, it's a mix. Fijians, Tongans, and most of them are Samoan. There's a couple of Pakeas, but that's teamwork. My dear Archdiocese of Samoa-Apia, my fellow priests, my fellow deacons and their beautiful wives, the catechists and their wives, there's so much sad news because deacon versus deacon, deacon versus priest, priest versus priest. We better stop that and work together. And then our prayer become a visible manifestation in ourselves. Wala mga upulok kang Amen. Fela ukal sanga lau kele nga fai nga fe umololo kala a fio mai I le makua le fai kal sanga lau ke.
Vave mai ke o kangises. Pakele le awa wai koka, pai koka sima. Aluvi. Ia tātou talosia, Pope Francisi, whaapere I tua inga sā umalawa. Ia maua I lātou le mālosi o le tino, ma le whātua tua ola. A wale taita inga, o le māmoe lafu, o le lafu māmoe o le atua. O la tātou o langa lea I le ali, o le ngalea le ali. Let us pray for all the leaders of churches, governments, and especially for all the leaders of families. May they lead with love and care. This is our prayer to the Lord. Let us pray for peace in the world, in Samoa, and in ourselves. This is our prayer to the Lord. Let us pray for the sick in body, in mind, and in spirit. May Christ the priest give them comfort. This is our prayer to the Lord. Lord, hear our prayer. Let us pray for our Archdiocese of Samoa-Apia. May we work together in peace, harmony, and joy. This is our prayer to the Lord. Lord, hear our prayer. Ia tātou talosia le aki e pipo Mosese. Ia whaamama le ote ma le ita. Ai whaatelelona alofa mo mātou le whanau le tua. This is our prayer to the Lord. Together with the intercession of our Mother Mary, we say, Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women. Blessed thy fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. We make all our prayers through Christ our Lord.
Pray, my sisters and brothers, that our sacrifice, yours and mine, would be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept sacrifices for the praise and glory of his name, for the good and the good of all the church. Accept our humble offerings, O Lord of the living, and unite us to perfect the sacrifice of your Son, through whom you make all creation anew, who lives and reigns forever and ever. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. We lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right in heaven. Truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks. Lord, Holy Father, Almighty, Eternal God. For although you have no need of our praise, yet our thanksgiving is itself your gift. Since our praises add nothing to your greatness, but profit us for salvation, through Christ our Lord. Amen. And so, in company with the choirs of angels, we praise you, and with joy we proclaim. You are indeed holy, O Lord, and all you have created rightly gives you praise. For through your Son, our Lord Jesus Christ, by the power and working of the Holy Spirit, you give life to all things and make them holy. And you never cease to gather a people to yourself, so that from the rising of the sun to its setting, a pure sacrifice may be offered to your name. Therefore, Lord, we humbly implore you, by the same Spirit, graciously make holy these gifts we have brought to you for consecration, that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ, at whose command we celebrate these mysteries. On the night he was betrayed, he himself took bread. Give you thanks, he said the blessing, broke the bread, and gave it to his disciples, saying, Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you. In a similar way, when supper was ended, he took the chalice. Giving you thanks, he said the blessing, gave the chalice to his disciples, saying, Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many, for the forgiveness of sins. Do this in memory of me.
as we celebrate the memorial of the saving passion of your Son, his wondrous resurrection and ascension into heaven, and as we look forward to his second coming, we offer you in thanksgiving this holy and living sacrifice. Look, we pray, upon the oblation of your church, recognizing the sacrificial victim whose death you will to reconcile us to yourself. Grant that we who are nourished by the body and blood of your Son, filled with his Holy Spirit, may become one body, one spirit in Christ. May he make of us an eternal offering to you, so that we may obtain an inheritance with your elect, especially with the most blessed Virgin Mary, Mother of God, with blessed Joseph, her spouse, with your blessed apostles and glorious martyrs, with all the saints, on whose constant intercession in your presence we rely for unfailing help. May this sacrifice of our reconciliations, we pray, O Lord, advance the peace and salvations of all the world. Be pleased to confirm in faith and charity your pilgrim church on earth, with your servants Francis, our Pope, our Archbishops Mosese, the order of bishops and all the clergy, and the entire people you have came to your own. Listen graciously to the prayers of this family whom you have summoned before you. In your compassion, O merciful Father, gather to yourself all your children scattered throughout the world. To our departed brothers and sisters, and to all who were pleasing to you at their passing from this life, give kind admittance to your kingdom. There we hope to enjoy forever the fullness of your glory, through Christ our Lord, through whom you bestow on the world all that is good. Roem feminem, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, in glory and honor is yours forever and ever. At the Savior's command and formed by divine teaching, we dare to sing to our Father.
Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin, safe from all distress, as we await the blessed hope, the coming of our Savior, Jesus Christ. Lord Jesus Christ, you said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you." Look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. Peace of the Lord be with you all. And with your spirit. Let us offer each other the sign of peace. Don't go. Behold Jesus Christ, who takes away the sins of the world. Happy are we who are invited to the supper of the Lamb. I'm not worthy to enter my only say a word, and so shall be. May the body and blood of Christ bring all of us to life everlasting.
2. Ole abetu ele omatu na itu ina mai olo tiro e fafana ela ora miruka yamato la
Yeah.
Po Mosese Vitolio tui. E wa tapena ina e alo mawhanau. Ia po alo foi e lawa fionga. Ia se pese moli atuai o la tau alo whaanga. A mese le elo le ngangal whaafitai le tua. A le ngangal whaafitai lawa fionga. I lau tali le walau. Ia whaafitai. Thank you.
Telespa. Tele upu I manu ai titi upu mala. Paalo le nei tolu waso o tātou whaua le nei wha moe moe I upu. Ai le ngata I le mawalunga I le tātou talisuanga I le upu a le atua e ala I le leutino tangata o le upu. A mata mai le aso lulu, ana nafi ma le aso, tātou poto ai e whanongolongo I le upu a le atua. Ai le ngata I leo le tātou talisuanga I lana upu liu tino tangata. E le umi se whamatalanga, ana nafi e peise I o saune nefua o ke le loa po le ale tala a whai. Ao leo to e whautua ina o te sau e momoli mai se whasilsilanga. Ao le atu ul whaftai I lana fionga. Mai tawina o le iai nisi o tātou e malanga I le so e iai le fionga I le palemia e malanga I lana fono nei le uli. E malanga foi le sui o le Samoa-Apia le so whapea foi Bishop Steve manisio I tātou o le atu e whai malanga ma folau I whanua ma meo lo ngā lulu e ai. A wau tula I atu ma le whaloalo. I le so ma le nei tolu waso. E matautia le ngango le atua o te fili sau noa I ai tātou e whawhango o tātou loto e winga I le misiona le a amata e lana fionga. I le anganga lea o le fia. Tātou wō tō e le li. E malia I lana launga I e whapefo le tele o lona winga lava lea. Po lea lava tala e tau mawhai e tu wa lalo iai. Ia a o Mosese lava lea se I tulou le tofinga e aki e pekopo. A e masalo se anganga foi lea le foi talano ma iai le Telesia e ala ia Pope Francis that we need to acknowledge the gospel of joy. That the gospel should reflect the joy in every Christian. Ia e leo se launga a la whailolau Faasalalau. Faasalalau ma le whaaloalo le paia whaale malo, paia whaale Telesia, paia whaale atunu, le paia o se sao nei. A mai a nei le taulanga paia o le misa. O ta pena le ainga o le Archbishop malona ainga wal talinga o le se whaamalus tino. Le o ta pena I tua o le Io e o le ngungu e le wale sau I whafo le upu. A le o ta pena le tau tau mawhitanga le mele whasingo I lo lima. Ai talo atu le paiol puleanga ma tātou o leo ta pena I le tau mawhitanga e sa uni ai tātou mo whawhiawhianga ma whaalolonga o lea uma alo iai. Ai tu lea wanoa se I ta pena foi le tātou stage e a whio ma iai a wā whaalolonga I whawhiawhianga tupulanga talvou. Whawhitai lava Don Bosco mai Savai ma Upolu. Ma lo le tuusao o leo o la unga. Leo o la unga le tātou te mā, Alafua atu I atu utou e o mai e momoli le whiau ai whaiwhiawhia ma lo whalon lava. Thank you, Father Chancellor. Our Fionga Pa Telespa.
Ia lo uma fai el chancellor whaftai. O lau whafkai le kua po kalame al po kalame a ngafi. E wha fe kopinga print mo a ngafi a le maua le kufanga umale. Le kongo le container le kua i. Ia kua i pese koe whau se se piku po mai koe whao ngā. O lau simpo whafkai le i mo ngei. O le whafkai a ngafi le pukle da ngafi. E iela kalsanga le la whaiaku. O ngafi wa fiu ngai komike control traffic. Ia o mea le aka ko erwa kaka ia me mga o eri ai. E ape aka ko fai se mea fia ngai whaafengo fia. Le la o kalame. E umalo o solo i kuol porsesio. Aua ngai kapu e ngiaka. Ai sea, o ke alwe ai kako malo i kui o. O ke lako e o ke ngia o ko miki lo fai anga. Ko e lo oa. Piu e kawar, koe kas pakar, koe kas. Koe kasi nga o ke ngia ia o e leko ke laki i. Ma le oa kau walu e ako ka ele koe sui ofu o anu kui o. Abe kako kaimi mo kangaka nga ia fio mai, please. Leo sa ngopa kel sepa. Kalanga a kore. Ele kau i le speaker lai o a fifio mai i kua i le fai e a le lava nga wa umanka wa kula ngai makiva mako ai ngai ko mumu malor kaka solo mudi a fio mai kua i le malu i e kai nga sa religious a fio mai kua i o le kalanga a kole senga ki a komu ko a per kai a lala e wakul me ai a oi pa pe foi parala kal e waku awar ko nga yoi pa faingo fie e paolo umar fa kamilo o le maokaler ko fama su elo pango e ka mafaila me ai ale lava not my problem kalo sanga ku taun posko ma ngai o vinga fa kai pa ke le pasedio ke vanga ma lo se me se paki mo le mako aunga please. Kalai ngai a fonga mai tu le pule i Alafua, malo, a iei lala o homework le eva koe fai. A kula i pēr umale pese, si ilo ngfoa, alu le pou lale, wha apuku wha alei ai. Ai se e lo o kou e ka penga mari fia, ia mako kariu mai leu ko mai kuai o. Wa ki lia umalu mame ngai o taun Bosco e need umale le space le mon lako wha fia. E fai mo mu a fia. Ngā le 5 mingu ke koka pengai. 5 foi mingu ke kau mawai pa ia male malo le awhia. Lai e pule lava le pa ia male malo sa moe avele. Le whaaloalo le me kau ngāru e whaaloalo. E pule a oko, sorry. O le piko lai kua. Wa le ngaka le speaker ka ngaka e a whapea. Su er me alu er kamal wa ai kalunga ki lia umal mame ngai e vai le faingo fi pe le ulu e ke le me ne ko lunga ia ele ai se me vesi ai ia ki lia I mol fa fi fianga wa lo fa le kalvo nga fa fi mai o ke le ia nga wo ka ko mele ele se folter komiki o kako e ser fainka le lala kako ka ho fa faingo fi ngale mako akwa mako koi o mai longo fo I ai o solo mar fa fianga ngale uma fa fianga ai solo ka ko ai ngai faingi fa lo longa ka ia e fai faia fa lo longa ai le keling fa lo longa pe pa wale ia e fai al ngai salanga maleava mal faaloalo ai e se kala o se a o sa vai ma moli akia il sam thank you fanga wa Maria thank you Maria system of sengo farkua ka mo fai o manka ko fanga wa Maria o le kala le se fa mai
E kau ka lei kei ngai ki ngā mea. Ngā kau ka lei ki whai o kaulo ma wat whanga wa Maria. Awa ka ke kuskusili mai, awa le o ke ngā kau i vea ma wat whanga wa Maria. Bishop Steve and the delegation leaving us immediately, komikio me ai fwng kau mawhakanga la vaenga le la o Malae Valele. Ia, whawhakai le malanga mai whafo. Ia, safe travels, everyone going back to Aotearoa and leaving today. La wafionga palimia o ke koka mai a. Se whaiska ko Valele o kaunkai o le New Zealand so. Saka ngofie fole e Fiji, maka woi, Alafua walu ilunga. Karsia le ngi usilo I kongol kako mea nge le fan. Pechka ko va le whaka ngofie le umifoi e koe palalu. Pa walava ia kalapea. Thank you, bishops. I promise to be short now. Shut up, Mosese. Ia tātou tatalo. Increase your love within us, Lord God, by the saving mysteries we have celebrated, and bring people everywhere to respect your gift of human life. Through Christ our Lord. The Lord be with you. And with your spirit. May Almighty God bless us, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. The Mass is ended. Go in peace to love and serve the Lord. Thanks be to God.
Ya, to fatalo fatu ile tele mai tatu Faasalalau le foi vai ngale aso. Ile taulang pa ia mi Samoa-Apia ale fiona le ki po Mosese Vitolio. Ya, talo lewa mai taulang pa ia sale se ko kalamela la so. Ko kalamela so le anga ia tu loi fa fifiang. Ale ska mafka. Ai fa solo mai alto. Ele misilben. Ya. O tulangal na o le wanga tau maftanga umal tau maftanga so fa fifiang. Yon fa awau le fa longa tau lunga inde yaso fa tumulian tau lang pa il misa tau fi le ngata lau ya fa mai ina fo tau lang pa il misa in kwa lo longo le fi ile sau longa fo ka ko afi ko manga ya fo ilu ka lo mai mo kulanga o ska ulanga vai nga umal kulanga na lu fa kas ya pe fa ata la fonga ma lui fo ya lunga le misa alo tele al fe awolo mori mai ele ngata il kulanga ka be vol tatu tu ma ya mo se vale alo vale le ngkal sanga muri ya ole tulangal na le mai tatu fo lo mai mai tu mau malo fa tai fa tsi mai le lava tam fa fa awu lava le Faasalalau tu sa ma tan pe kula na yai fa alolonga ma fa ke fianga Faasalalau sa ma bal tatu tapi nanga le aingo le tatu ake ko le la anga ia pia ya per tulanga na le so o lo o le lu la au ainga fo le fianga le ko yo la bal singa tino o le ainga fa alolonga o le ainga tulanga na lo yai le so ya mai ale so ya ona mai a fo ile o sa minga o le fa unga le fianga le ke ko sa le ya sa unga le be mo le so le muri fore nei yo no mai a fo ile o fa na so longa mo fa unga fa tautonga ya me se la na ua ni sane ya ole na ai ole anta tu to fe lo il taimi fa fi fianga fa fa tele la vai la mai mo ni ni o uli tanga tanga le comicio fa la longa tato puleana comicio tupe tau sana ole wa be mate lona mo ole so na inga be yo la na o ma le tan ko ya le wa tu lai mai pai mo ta ta la tu ba ni fianga na le fa ma ba ya to le fianga ya ke mo ma fa ba ya te vo mo te sa la wa ho ni ko Bosco Telesia le na ole wa ma ka ba ni fianga e mai ba bi fianga ona sole ma fa lo longa ya ale ai mo ko le fianga le ke mo le fianga ya ona ta uma ko le yes na fa diwa ko le fa ya ala mai mai ba fianga
fifia. Hey, hey! Pati mai o le mea le tūlanga ese e o ane po seko o le alo ngā waa. Ia lea sa siau pini alo ngā waa. 5 tau sanga al malo tuto o tasi o Samoa. Tasi le koki tā ua lava le fionga le ake piko po. I o lana onga mo le alo ngā waa. Alu ye se gavau. Yeah, yeah. Faftai. Howdy. Sui. Yeah. Away. Fai Malae. Away. Yep. Elizabeth Landgilder fra Molmole. Men når vi har øjne før jeg sister Folole. Elizabeth fra Molmole.
tai malo fa pia. Guava! Hey, hey! Howdy! Sale dia mana yang pada laonga. Yo me uma yo le afionga le ake pico po. Le wasisiva mai ai san fanau. Eu não vejo cara pupua. Dua le fai se me ai. Pati mai, malor, papatia. Bosco, so! Zo manzo, zo mai yo, zo mai ana po, Ia watu matu mena ya oto, ele oto e maua na fionga na apiko po mena taimi nei, wa ame exe o matu mena. Ia tele lava. Doi kasia, zo mai ana po, pa! Alu ye, yo. Ele mamai foi também sai ele alma. Alu ye, yo. Pati mai, tanga o fie fa fianga.
whawhiwhianga maururu. E se ampini ai a onga lea Ioane Bosco. Lea tau whawhiwhianga. Ia pati mai o le lasi le mato whawhiwhianga solo man mato sasa. E papa warangi tangu le mai
na mato tati brawi e ni. Malae na yo na sapate. Pati mai na va mai tato sasa ia na papi pianga fo na ni aso. Aki e kupo tato malo Faraile lewa mai atu le fafi fianga pe on tapena ia lo muni ai le manatu ia matu tele sola ngungu o leo le ata mu fai atu le matu tawalunga o sia matu wa onga le mai salafai e toi fai malanga tai au le va aulis o le lua ia o le ala se me o ina le tangata ia afifio mai matala mai ao manatu le tatou mo tele salafai se i faalava i le pasese o se matou aʻoga o le ala matou alo le matou taualuga ma le faaloalo ia na ua faafoga foi saunoaga le fioga le lipula le laumua ia alofa mai matou aʻoga tata esese pau le alu tata esese a tatou ekalesia pau ina ai so se mea fale eletise insinia ia alofa mai. Ladies and gentlemen, whatever inside your pocket, please don't keep it. Give it to Bosco, please. For our visitors, Tato Sinipusa,
Yep. Ora pula fio ta ba ate po. Ula bua. Ula oma. Sa. To fatu ya kuam Salelologa. Ula toa fatu mafu. That's an honor for you. Tele lava la fioga ya patele de tele pau o le pula tato kolisi ya le Bosco i Salelologa pe foi fon maitu ya mal pa ya maulunga le tato kolisi Alafua fa malo fa aftai mo le sila fia le tato aki pule anga Samoa poto fa lua nei ona fa afia kolisi
O ia le Bosco i Laumua tu tono le tatu e Telesia Tofamamao. Sa whawhiawhia le tasiva i waiva, i whaunga o staulanga sa whai nei, e la fionga ia pātere spasiva al kako chancellor lea, pātere Polifasio o lungia. Ia pātere mau staulanga le tuainga le whaatuatua, leo te whawhiawhia leo so, le moli ai nganga whaftai tele lava i ia maulunga, o le tātua aunga ngalua, a wale whawhiawhianga o le nei awhiawhi. Maspek pakikele lava le tātu puleanga, ma alo whalongia, ma alo le tautua, ia ma alo fo le whawhiawhia. Nau se sila tu sui o le tātu ma alo, la ua fionga le sui palemia, a iai se si wala ulia, o ia le Bosco lo whaataliantu, ma alo whawhiawhia ingo Samoa, ia le ngā te leo ma alo whi ngā solai. Whawhtai lava lau whionga pātele Cherry, whamolmole lava le tātou puleanga ma le tātou hainga, o lo saile titi mai lava, o lo iai lava si mea lofa lava mo le puleanga mai fiti, ia mo le awhionga le akia pikopo. Whawhtai. Dear Bishop Mosese, I stand here on behalf of His Grace the Archbishop Vitolio. Unfortunately, he's not here because of his busy schedule. I stand also to represent the Archdiocese of Suva to convey our deep for your yes to the Lord and to respond wholeheartedly to the call that He has called you. And yesterday was a beautiful celebration. And indeed, we join with you in solidarity with the Archdiocese of Samoa-Apia. And here before me, just a token of our appreciation on behalf of the people of Fiji and the Archdiocese of Suva and His Grace Archbishop Vitolio. And we do hope that you will accept our small token to wish you all the best in your Episcopal ministry. Once again, wish you all the best. Ia toe mai sato pati patele na tato puleanga, ia wafo ele me alofa le tato malanga mai fiti mo lana fionga, ia on sai titi mai lava whamolmole. Ia o lea foi e tau molmoli foi le me alofa le tato puleanga mai Amerika Samoa, ia wala wala na fionga, ia ta pati mai tato puleanga whamolmole. Whafkai komiki mo le avangoa. Whai e au ma. Whangakau moli o le mako kamae pikopo pa Bishop Kolio. E whai loila nganga o le whafkai. E ala I whamonianga le tua. Ka penga an mako puleanga mau ke o maima le mako Samoa-Apia Afrika la Amerika. Awa mako fiu e whaakali mai se mako kusi walaulia. Ngā le piko po amwhai au ngā walaulia e koupuleanga. Aso lua mako o mai o le kou aso lulu. Ai sa ngoro mako ka mai piko po. Whai se mea lo whale piko po mo whai au. Mo le aso fia o le aki e piko po Mosese. O le alawa uma ngā ave ele mako e pikopo le mea lofa. Se fulu Afrika la Amerika mo le pikopo polo ngā aso fia. Ia o le kalo le fionga I le pikopo Kolio ma le puleanga Samoa pongpango. Manguia loku ai mai mo sengiolo. Ia I le file mua o keliso. Ia e maisa un whamulinganga ai le puleanga. Ia o se mako whamkalanga lea. Ila ua fionga ile aki e pikopo. O lea foi wa mai, ia le whainga leo Bishop pon mene kupe mau aku petan Bosco mau. O lea foi wa kaua au e kamal mako puleanga ia e pikopo Kolio. Le lima se lau Amerika mo tan Bosco. Le la ku ia Lucia kasiango aleiloa. Le la ku ia ni kupe. Ia smako fam kalanga le faf kai kele mo ngeas.
Tele lava i laua fionga pa tele pale. Ia ua whailo fonga foi ma fonga tau moli foi o le fionga le ake piko po mai Samoa tutuila pangpango. Ia ua lava se mea alofa mo le fionga ake piko po le fionga ia pa tele Mosese. Whaftai lo whaiuso. Ia whaftai foi le anga le lei. Ia puleanga ia maitasi lava se pati pa tele na. Ia mo le nei aso mal wha moe moe. Wa o mai foi le si ui le wha moe moe le aso. Malo le lava pale, malo foi le ono sai. Ia lea ua tawa awa le fionga ia patele petelo le me alofa mo le a onga, whaftai tele, whaftai whaalo alo. Ia masalo le a se e atu le vai le tui pito iuta le tatou ainga ia o loto taimi nei. Kai. O lea ua uma o ngā whaku ngai a inga ngalua. Wā lea fio le ainga sa whengungo i wao. Fio le ainga sa ila sa. Ma le mamalu o le alori. Mai se le ngofo i makua. I uli moe ongo ongo. Ma le mamalu o le ai o le kopu. Ai mai se foi sao fa ma le fa le ai sao marau. Le bea po ngiu ma le fa sao ma le ngofo i ku ai ia sa foku. O fa singo manga ia o le fionga le aki e pe kupo. O fa le fa ma sa foku. Lea o finga ngalo malie le makua ia iuli. O le a seu kapuai. A vea se leo la vea. E fa leo ai se mea lofa. Alu sua kanga le vakele le ngei aso e le so alo koukiki. Le au le pale. Kai ale pula ma le vai a fei ma fa malulu ma vaku malu i poenga. Le au kalanga pasinga le mafua ngai uku koa. Kalanga pausi le ngei kai au sili fai. Wale le au ngai fo e soro kua au ngai. Mafua sa. Le au kukul kai. Le au Kai o le Telesia mai aku ngoi mamao. Le foi wa fio. Le fionga le aki epic po. Le fionga ya Mosese. Pa ia al puleanga. Samoa-Apia. Pa ia al maro. Le au Ai o ke manga kua. Le fiu o manga i whakua e saili long kama. Saili le vau e le ai, saili le sami e le ai. Fiu e sua e le lalolangi e le maua. Ai ngā ua fesili le langi. Fesili le kua. Whapenga ngā manguia le sailinga. Whapenga le mea lea ngā kupu ngei vai aso.
Inga ua vangoa ngo foa wa kumalo aki e pikupo ala paki. Sasa ili le kua, sasa ili le langi. Oi, kai. A lea wa umonga e papao lea kua ngangafi. E lea ungi papao kama inga. Uro. O papa fa lea kua. Lea wa umonga e ngafi mamandu lea kua. Ai o ke manga kua le kala ya mangu mea maulani mamae. Fai mai mangu mea ya ulani mamae. Sawea I whalengei se o ka popo sungi ai mo ka kalangoa fai sa ka whangongo. Fai mai ulani mamae mangu mea. E whainga ka ngo walaku I whalenga. O ke fefe ya le ukelele ike. Pureanga. Le mamalu a fia wa maulu mongu. E wa ka fefe songa faisa kala. E wa ka fefe ku soli lo ko mamalu. Wakalilia. Wakalia. Wakapopole. Oi ngai a inga. Songa fei Malae ola mga foanga. Oi folengo songuani. E songa pisa oi ko Tofamamao. O le wa uma whapaia. E leu ai ko Faraile Telesia. Mauma. Pureanga kalo fai. Le awos kaulanga. Kalo fai. Se wa udufia o kou ao. Wo kou railoa. Wo kou kinga inga. Wo kou maki keba. A wale fa moe. Kulonga kofinga. Pro. Se akali ia yulim moe ongo. Ao se akali I ala vea. Oi. Aka rofa. Nga ka uan ngei whamoe moe o ko ngase a, o ko kinga inga, o ko poronga. Alu mea. Alu kupe. Ma fue se a. O la o ko kauranga osi. Kauranga osi. Ka kalo a inga me lua. O a mea o kou whangangao. Ko whakukumu. O a mea o ko ese. Ko whapopo. Ka mau a inga o lea kua e whaunsaloi. Ko e sa aku le pureanga. Vea. Ko e sa aku le Telesia. Vea. Ai whapea. Kapa kuar ko miki le maka ngongopu le pureanga. La mako kaum whaiaku. Kai. O mamanga. Ye ke koe ku mai vo ia. Ya, ele kuol me kaum whai. Lai wa fio. Le suyo ka mapa ia. Ngā fio mai e wha e o ngā ao. Il kako aki e piko pō. O lea la kaum whai aku iei se whāro aro. Kai, tāu whala lele.
Ya su inga nga. Sau le vala. Sau ko kongo le whakamali. Afkai il whaloalo le sui o ka mapaia. Ya le fi kalor nga por favela. Kai le whaloalo. Tia mai ngā ko wharkua whamanmole. Wharkua. Sua kali sua le nga. Kai. Ya le la fo waku le ufukai. Tau. Sui o ka mapaia nga. O le ko whaalea la fo waku. Kai. Ia ngā o le au afa le awhionga ia ala i sa. Le ua kakala. E ko whaile sui o ka mapaia. Tau. Moli aku le keu kusi lea. Kai. Ia. Ka ki ngale mai konga. Sui ka mapaia. Ei se se la kalakal ka malo le fa konga ia. Por fa lo leo la fo waku e ai ngalua. Kai le whaloalo. Peunga le ka ki ngali. So. Sobre si mea. Kai le whaloalo. Lo le au malosi ai ngalua. Ya la kule favela. Ko kiki a ka le ulo ka ko va kul man. Pa mapopo ifo fa monmole. Sau so kal sua. Alueo. Balu fkai. Tau fala lelei. Malio malo. Ya melko fale le fionga le kakingale mai konga. Kai. A fora konga fa ma fora. Ya bakul pase se leo si kakingale mai konga. Kai le ngalilei. Kai le maau. Ya la wa fionga Peter Brown ya maronga lue. Ele ngano o ya sa foku anga fo ke fa luai ma abel ka lilo mayava ya lelei. Ave ai pe ma o e pure o el melnga ala fa lo le la fo wak. Kai le ngalilei. Kai le maau. So. Ya. Taila wa fionga le epikopo ngolo si fa lo mai ya marau so sangi ya Mosese awa no fa mo ko fa kumo ko le ku me ko se lo fionga le epikopo
Kai le ngalele. Habelu kai. Tau fala lele. Ya le la fo waku mal ko fa. Kai. Ya wo ye malo pases. Kai le fala. Ala ku sa foku e ko kilo kasi ele sa fe alwa yai. Ya, repko po kuila. Ya aro mai ala fianga le la kam fayaku ainga. Ol kako aki po fo. Kai. Faf kai fo ila o fianga mo so swangi mo la usi falele. Awalo ku mai o ka au. Ele fianga ya aki po Mosese. Ko kongi ele ku me wa fanga ngau ar fa lo le lo fianga. Tau fala lele. Kaile, aglele fionga ya musngeulu. Kolio. Alulu simea. Mai sua kalisua. Ya lewa fo wa ko male kai. Fala lele. Video mali malo, kaile keu fa kaile fa lo. Amaros. Ya le fo ka penga aku. Marco fa ila o fianga. Ai. Ya, wo ye marke kus. Ai. Oiles. Ole epico po makiripaki. Ya lela kam fayakul falalo. Ya fafkai. Ya famasa sawia makit paki le pikpo. Suso. Alu so kal so. Kai le falalo. Oye mare fkai. Ya, oye marco fa. Tau. Ya, oye mal pasese. Kai. Epico po mangisila Bishop Row. Ya, lela kam fayakul falalo. Bishop Steve yang Aukuso. Kai nang nilai. Au mafoloi epipo. Ya, wei maluf kai. Bishop Steve Aukuso. Ya, wei marco fa. Kai. Ya, wei mal pasese. Kai. Ele ka ia isfale le fionga le aki piko po Mosese. Fainga ka o lau fa sangai. Ma e la kaunga lako fa sangai. Le vasenga o piko po. Ya, le la kam fayakus fa loalo. Kai. Kai or kako pureanga Apia Samoa. Ya, lau fionga romaya. Kai. Pai e ar kako epikpo. Ya, o le suinga le nga. Ya, o ye malvala. Tau. Ya, saule. Favela. Kai le au maros. Kai faea. Ya, o le sua kalisua o le pusa pisopo, o ye manufkai. Ya, fo wako marco fa.
Kai. Ya, wa ye mal Mosese. Sao, le pikpol nga. Si. La ku valer sili. Lo fionga pa kele pekelo. O wa umal ba nga fo le faila puro. Pe ye sesi e pikopo omisi. Ia le o sango mai ka kama ia o mai a maro le ke fa kai le fa alo. Ya. Fionga le al malo e uia e le fa kasia le fiol masiofo. Kai. Fa malulu aku le ka penga a inga ngilua. Ni kau me kuku a war ka inga ro fa alo. Ya le la ku fa ker siango. Fa masa sawia. Ya alu. Kai. Al malo le. Ya lewa ye mo le bala e ko fa hain masiofo. Fa ye longa pupugi. Alu. Au sau le al malo, fa mapopo le al malo. Ya, wa ye mo le fukai. Kai le fa alo. Ya, le fo ka penga mal ko fa le al malo le fionga le kuianga. Sao fa la le. Yo mo le malo. Kai. Ya, wa ye mo ke kus. Kai. Ya. Sua. Bel palmia. Ya le fakabani le fionga le palmia o ka ko malo. Kai le, ang delay, kamay kai palmia. Alu. O le fukai le o le falo le palmia. Kai. O le wa yai mar ko fa le fionga le palmia. Sao fa la delay. Fa mapopoi. Wa yai mar ke kos. Fa alo le, kamay kai palmia. Pai posesi ku iai. Ia lea, pakui ole le. Tusia. Ya si vai foi ngi kaimi. Ioi, fai singa komo ke ua mai sesi. Lawa fionga ile kai fongo e Telesia so fakasi ai soli. Ya. E uia ro wa kali le o fe ngai ngai male e Telesia. Ya ele kai e fale lawa fionga le kai fongo. Kai. Anga e ngofo kuai ya ele se me wa kua ya le la roa kul fa lo. Kalo. Mailis. Ya, oleh fukai lea. Sao fa la lele. Ai soli. Woyei mal ko fa, woyei mal Mosese. Ai soli nga. Fa popo ifo yo. Ya. Fafkai lo fionga al mamea. Sui al fongo sui kofia. Ya le fio mai o lau kofa lea. Sao kai keu kai fa lo.
Ya, wai mal ke kusi. Kai. Ya, na fiongal ngai sui palmia. Alo maya. Ola ko fa. Kua. Alo le amalosi. Sui palmia. Ya. Sao Faraile. Ya, wai mal ke kusi. Kai. Sui palmia. Kai le amalosi. Alo pelenga o le aso. Kama alpuleanga. Ya, la fionga le kama ainga kupu ka Mosese. Kai. Ya, le Faraile le la fionga. Sao Faraile. Yo malia malo, malia makai vai, kai le fae. Yo mal pases. Kuya kua. Ya. Kuya kua. Ya la usuga kula e paro. Angai ar ka ko faiga malo. Kai. Kai. Kai la. Ya, o Faraile le lo fionga. Sao. Kai Faraile. Leauvaa iai ma lo pasese. Kai lava. Moli. Ele dice speak. Ya, ole fonga fikalai. Kai. Fiong al fong fikalai. Le palmenge. Wai mal ke gosi. Kai. Kai le le fong fikalai al moka. Ole mamanu le kako malo, fabole mole o ko fionga mingiska ma fai pule. Kaluai o le kaukuli le kaimi e foi ngai e pikopo e fia ku ua sa mo le fia figei. Ole amole mole ako le ainga ngei o ko maoka famole mole. Kai lava. Alo. Ya, ole la. Kako fa pengang fai si foi lewa. Pela vol pana. Ya le lei. Wale ko fia fa longo ase singi kala el kai milingai walu laso. Ya le auloku le mai ngimsila Messi ya feololo ko leo le kele. Ale mawas ko fai pese. Wa ko amia ungange o kele yalu savai. Leanga kele leo vaenga le I mal malu chasi lenga wale o mai. Ya or ko Faraile le la ke aku. Afkai leanga le la fai pese malanga mai senpo. Oye inicio la fai pese I mole. Kai Faraile. Ya, le ufkai le fakamari. Kai. Malo nganu lue o kau au wasa mai a lo ko mangaku le kai. Tau. Ya, wai mal ko fa. Kai. Mama popo foi a menga le foi pese. O lo ko pasese e kors fulu afe. Kai. Kors fulu afe lo ko pasese. Se si lo foi pese capa le melea.
Ia wale iloa ki a Kongo po ia ave ko pa se sengi msila. Ole kakoa onga bai savai ton Bosco. Ya ol fakamali le la sunga le lipule. Tau. Ai le ngane lei. Ai savai. Lo fionga pa kere pekelo. Kai. Ya malonga lue. Pekero pa'au ia ngā usau whalau whaloalo. Se lea onga ton Bosco. Ele o lau fionga pekelo le ku mai ava kui. Le ai au se uma kope mai au mulmuri. Ya le. Ya lo fionga pekelo pa'au. Kai lava. A fa usa sia kurkala ya. Ko fa. Sao whala lelei. Kai leanga lelei ka ko waonga. Kai salafai. Olo ko pa sesere se vai e luas fuluafe. Or kako wa onga i Alafua, Alomai. Or whakamali lea. Le vea. E eisi mea ua misi. Ia. E eile piko pole i o prain wha molmole ua ngalo. E leo se ngalo ngimo le ngalo sio. A ua alu lau wha alo alo. Ya lau a fionga ngai ku mai ngā rengo fisili po o umana o whai Ioi. Ia. Sio kalima e pa ia sio kamaka. Ia lelei whafkalela kam whaiak. Kai. Ya sei wha uma aku le. Lelei. A onga le Upolu gei. Ia o Alafua ngā usau. O Alafua ngā usau. Se mei kua ole. Ale piko pobre. Ia alu ko wha. Tau. A fai ua leise konga whakelele ke ukusi le piko pō wala vanga. O le pasese le a tal Bosco ngei e luas fuluafe. Kai. Alela kam whai aku ia le piko pō le ua misi whamaruru aku. Kai la vea. Yo e piko pō. Brian. A mole mole. O misi aku. Yeah, Bishop Brian. Ya ngawal wak. Kai. Kai le whalualu, kai le ngai kai le maau. Mai le ufikai. Ya, wayen berkofa. Kai le ngai ya Bishop Brian. Ya, wayen melpasesi. Yang awa rak kai ya Leauvaa Malae. Ya wafkai. Ya. Pa ia o puleanga. Ai o afifio ai lea wosi kaulanga. Ki a Kongo malako wharekua, whapea foi so swangi malako wharekua. O le ngofo a vikali aku e fikul sabo. Ngei. Malu le Telesia. Ya. Malo fai le faiva. Te o mamalu le aso le mako wakali i sei ku lau ko finga. Lau. Onga lo ko wa fifio mai. Kia inga luenga savai, kia inga luenga kua, kia i whangau. Kia i aba. Lea wo ko wa fio mai e lango le whamoe. Ma lo fai o faiva. Kala.
E le lava i sa bako kala loko maau. Oia. E le lava i se kala la vea loko kamau a inga uanu. Peianga o whai aku o kou whai au mangei mea. O loko sila sila le kua o loko kaukua. Loko kaukua. Pea o lela kaumu whai aku. Mali lie kako puleanga. O lea mako le kongi kongi makaia. O ai lea vi kariaku. O ai lea vi kariaku. O ai lea. Lea la avaku ngā. Le i alu alu le mako poro whaasoa. Ai misi se mea. Ka lo whae a Mosese. Ka lo whae. Ia. A whaia o le maa ila langa whaalau mai e le aki e piko poanga ngei. Ka lo whae le ngā maa ila e lau wa e o wa ia inga mangofuanga. Le ala le ngā ua e aise ko wha ma se whinga ngalo i a inga ngalua. Le ala avaku le komiki. Vea. La kou ke poro wha. E se nganga whape ngā pure anga o iai. Le ala anuak. Paua e mwere kau kua. Si irungo na aor ka maat pure anga. Mait wha mangu yanga bono ngua ne kua me kau lea. Ai ane o whaiva mangaia. Le ala kam whaiaku se whaka maali i al pure anga. Samoa-Apia. Kai le Faraile. Lole, au malos. Kal puleanga. Puleanga ngausak. Kai. A o kou le kofu. Whai kalia o kou. Alu. Kai, ai, Faraile. Kai ai ngalua. O le ko whale al puleanga. Sao. Oi onga meanga. Meanga puleanga. Mai abe mai le mera. Mai le mera ia ia komiki. O le lafo le makua ia iuli. Abe i komiki. Leo kakala. Ara kam whai aku se lalanga. Anu ka kou. Abe numeo. Abe yo. Anu yo. Abe numero komiki. Kai la vea mai ngalua. Ai le anga le lei puleanga. Uso le pese. Kai le keu, kai le Faraile. Sao. Komiki a ka kou e vai fo ia me ia au mua. Ia, vai ponga ia. Sao, Faraile lei. Ai lang le lei. Pai kau pe fia. Sao, Faraile lei. Kai le anga le lei puleanga Samoa-Apia. Kai le fai kauranga. Kai a inga ngalua. Puleanga uma ia, o puleanga uma. Kai. Kai a inga ngalua. Iulima, levea. Sao, Faraile lei. Ieu Maria Malo. Kai leanga le lei le puleanga. Yo. Ia. Sao. Kai. Kai.
Au. Au. Ai, ai. Ai, pai ainga ma le aloli, na o makua, iuni mboiongo, ko fa solo le ai kupu, alole, a maros, alolofa malfaea. Malo isa e fa, ya ki pongiu malfa sau, menga sau malau. Kupu le ku, koko. Sao, ai. Fonga ya kala. Tau Faraile. Sengalo finga ngalo ya kala. Wakale papa wa makala. Wa ucheche ngai le masalafa. Le lau kamu ka fele konga malia ko. Ya oilo nga fo vai lo. Fa longo ya kio Samoa. Le pai ayo Samoa. Sei fa bango anya songo fonga sei alanga. Awa fa nga kale konga le mamala. Le wa malia le papa ngala. Kai falo. Wa malia le pai fuyongo. Wa ma fatia ma e afukoko. Le pulu mala le ule konga sa kupua. Fa mayo le konga kalanga ka. Sao falalele. Halo. Kai ai ngalua. Kai le mau. Wa malia le pule manga. Wa malia lo yo kwaiva. Wa malia le sobe tele la pula wa koko tele. Le ngai wa tapaya fa kwa elele. Isa tale sapaya. Isa tale safia. Isa tale ngasia. Se wa bala le kaya manga ya le malo nga. La le malo la se malo le anga. O le malo e ma fanga. Fai mai le malo sa kauva ya pule makumua. Sawia oela umaso ama. O le tifai moana. Nga solo ya solo va ve a WhatsApp. Ola fa solo wa sala. Songi ya ile manga ya le ala. Aya lo maya se yo ka fia ile a ma fala le wa falia. Sa olo milmisio maleo wa malie malo. Kai ai ngalua, kai falo. Le ai nga sa kuala. Le wa kala ngo pele ngo kausala. Aya fuai fa singa masali lo mayava. Ele kio kanyi le fangongo. Fai mai wa ka ele le vai suokoko. Ai o ulai pele ngo palu. Sao falalele. Waka moe ka ke yanye. Pesa ka miki po sa ka moe vale. Po waka po waka pani. Waka moe le va ka mai kai. Fa fe kai le pele konga. Wa malia malala kwa le papa ngala. Wa malia le fanga laua. Yo. Le keu le wa fakalunga tikimangu. Le wa so le kiki asinga le fangangu. Sao falalele. Wale kasi wa kulasi. Lawa ama fala malawa lo fakulai. Wa malia le fanga laua. Le wa nga fakukun le kwa. Sao falalele. Le se unga wa mataina wale aiti toela ngatila se lupe mwate fa manusina wa oli liva le yetonga lele wale ese masepenina wa ato alilo masina kai falo la fa wa na tonga ile mau se ule manu tonga ile mau la fa wa sauti ya la tonga e mamalu Maunga tulala longo mai, maunga fa maunga longo mai. Le yena so oi pule matumua, le nei watalai mata te witupua. Sao falalele. Manongi le masoi malelanga ali, fa so ele sea maleasi. Male singana wa fena muai. Olo wa moenei ile ala, ila ofia pa ile va yotama. Sao falalele. Kai ai ngalua. Wa se fua tanga, se fa na fana po se fa tolanga tama. I tai wa fu falanga tete ila pulele wa koko kikele. Le ngei wa sapaya fa ku elele. Le manga ye wa u kapa. Ai ulingo manjiki kamali yo samonga. Kai le ngalele ai ngalua. Kai le fa e kamufangau. Ngau le tila matule maya. Ai se tautai. Ele ue fala noa ea.
e whaea. Wa wale folasa, na o tangi awe umai ile vasa, ilo fia pa ile va yotama. Ai tali langi se a yotama, ai no pia ile tua masanga. Sao, falalele. Kai. Amaya, sayo aveina la fatua songa. Ile fono pule matumua. Ona me olo te wai uputaua. O me ana atamatua. Sao, falalele. Ole ia mana tafi fua me meape yo selangas. A fua tatale atsala. Pose mosoi pose langas. Sao, falalele. Kai keu. Kai pelenga i. Wa malia le papa ingala. Wa malia le papa el fatolo ngatama. Le ula. Le pale wa pale. Le titi wa titi. Malo afua aila wa mawa. Sao. Falalele. Le mavae ngaya ka vikama yonga kanga. Pepe se ai le ukelisiango o se uo e mafanga. Pepe se ai fa fenga ingala ko ke la ngainga. Papenga foya nga pepese ai le Telesia. Ile konga le wa kama ainga. Sao, falalele. E wa mosile matala la ngata maita ye malana fatu funganga. Talofa wa sauti ile ala talua itale tangata lenga. Senga ilo finga ngalo ya kala. Kai ngalua, malole a malosi. Ele papa wa makala. Sila biol puleanga ila ko Faraile. Kafe ale konga mali ko. Fe mai ale konga. E foi que ele ngo fa vai lo. E fa longo ya que é Samoa. Ele pai ya Samoa. Se fa ngo anya se ngo fanga se yo alanga. Awa e fa ngakal konga le mamala. Lewa kawa ile ngiusinga lo ngafa. Sao, falalele. Ele konga paya le asa kuala. Lewa kala ongo pele ngoko sala. Aya fuanya ifasi singa malila mayava. Ele kio kangi le fangongo. Fai mai wau ka ele le vai suokoko. Ai o ula pele ngapalu. Ami fanga kuale ngafa sapa e vai maunga mangua sala. E walu akule mangongi e saule sisala. Le moe le malo leo wakala. Leo malia ile papa ingala. Sao, falalele. E wa malia le pai fuyongo. Ilo mafakia malawa fukoko. Le pulu malale le konga malia koa. Fe mayo le konga kala. Le pulu malale le konga sa kupua. Fe mayo le konga kala ngaka. E wale kasia wa kulasi. Lawa ma fala malawa fakula. Kai au malos. Lewa malia ile fanga ila ua. Bewa nga fakukumbu ile kuwa. Wase iya se fua tanga. Tefana pa tefa tolonga tama. Le mana ya wa tapa. Ayulinga maniti ya tamali yo Samoana. Ole iya mana tafi fua memeape yo selangas. Apo totale atitala. Pose mosoi pose langali. Sao, falalele. Kai ai ngalua. Kai pelenga oli. Fai el kamau puleanga. Kalole au malosi. O ko fai me o mafai o ko keu. Wangalutu ule seunga, wasungalu wa waluma, awa watitele paula. Kai, Sao, falalele. Itai wa fui falanga tete la upula wa kogo kele, lengei wa zapaya fa kualele. Sao ya oela maso ama, o le tifai moana. Nga sala e atole va vea WhatsApp. Ola Faasalalau wasisala. Sonyi ya ile manga yole ala. Ayalo maya se yo kafia ile ama fala lewa faria. Sao ilo milmitio maleo malie malo. Kai ai ngalua, kai de Faraile.
Ua le falasa. Na o tangi awa umai ile vasa. Ila ofia pa ile vayo tama. Tali ilangi se ayo tama. Ano pia ile tua masanga. Ngau le tila matula maya. A awai se tau tai. Ele ue fala nua ea. A ole lai fa ea. Sao. Fala lele. Au maya. Sei au aveina lau fa soanga. Ile fono pule matumua. Ole fono te wai upu taua. O mea na, ta matua. Sao, falalele. Sila mio le puleanga ila ko falalo. Kai le falalo, kai le keu. Ngā mauku aku ngā vaenga. O le ia leo le a fau mai. O le ia sa wafa I moa e pora pui. Le ainga sa whingungu I wao, ma le ainga sa la I sa. Alo li mo le lako lua, ma le ai o le kopu. O ia le so onga kakala, whainka. Se ilonga e oki ka ngaka. Whako a kakala lea. A ua kakala. A wale wha moe o le aki e piko pō. E a saule ie. Kai ainga ngalua. Se ngai lau whinga ngalo I a kakala. E ua ka le papa ua makala. Ua uke ai ngai le masalafa. Le lau ka mu ka whea le konga mali a koa. E ia oi lau ngā wha vai lolo. E wha longo ia ke o e sama. Sao, falalelei. Ua malie malo. Whawhikai le keu, whawhikai le pelo konga. Kai ainga ngalua, kai le whae ea. Sao. Kai la vea, kai Yuli. Sao. Madia makai vai. Madia malo. A whainga malele ma sa ngore aki e piko pō le kai me o sola. E maki kiwa o ngā inga. Pureanga. Ua ngā o se lua se lau wafe o momoli aku e a inga ngalua. Kai le ma au. Le la fa wak. A malos. Whawhitai le keu, whawhikai whaalo alo. Alu. Sao, kaile, ang lelei puleanga. Kau le au malos, ai ngangalua. Kalau kai ai ngangalua, kai le whaararo. Sao. Whawhikai le keu, whawhikai le au malosi, whawhikai le au mafola il pai al koua inga. Hei. Hei. Pureanga. Samoa-Apia. Mākou ke kaia le pula mo le vai. Asu maru I puenga. Ase mākau. I le kamarulu. Mosese. Manguia laudang. Lunga albenga. Whawhikai soifua mo I manguia.
Wapa petai, wapa petai, wamali e matai wa, watasila wa watasila wa ilone fa moe mo. Lea. Ko pinga le akua leo e sina mai ai. Ai foi ka pai na inga sa fungu vao. Ar fai vana vea ko pinga o sei pa ia ma singa japi malep. O le a mo longo fa kukuila le mau ka le na was ka ulanga. Ko sina mi o foi pa ia ka ko malo. O lele fai ua mai au nga e kāna whanakāma suaki no kouko malo. E ar kāna whai ane o kouko pai kēa moron kua ngangi o nā pai kaurpo. Wea, o lilo mai awa, ko lou anga pai ia whane kua, o nau lupe nga whanele. Lele ua e iai pāpāo le kua, o le ka maare pule anga Samoa-Apia. Waka oka le ka aka o manu a kiki. La foia le aka o fiki mau poronga. Kala aka le kama o mangu o sanga lana. E le eise la unga le pureanga. O le la unga la vea maiuli. O le la unga ngā le pureanga mana o skaulanga. Pāwhe kai mo le konga pa ia ne waka kana le parse se a le aro le kuia anga ka marelangi. Ai ale ponga le kiki lea. O whengu ngui wao. Ngukas mako kana ele o iai se leo. Al mo mori aku na ngangor wha malo. Le ngangor wha kai na uos kauranga. Wai ange le sila malo ma sila mior ka ko malo. Au maka ngofo. Le pure anga Samoa-Apia. Au e kala fulu mai fili le apuroloa. Au wale akua mo no pinangalo. O upuku sao le aso ngei male le ele ko Tofamamao. Le awa sa sila pa whanga le kua. Si sila pa whanga le kua e lau kausi whaife au. Asia. Ka whawhoi mai a se kala nganga al pureanga. Amu ia le lau walo. Kama lea kulou wa au pa ia mong mamatu. Ai ale ngai kua le mauka. Le awa skaulanga ki a kongo so swangi ka mai ka sa pa mangu yanga nga na ulo salio le au ma po ke kakalo i le kua le o kalango kangalo kusi le kua ka mo mos manga kulea pa muka i so ma ko leo o lau fa no alo le so le konga le a ka lo fai ia u fai nga ka le se lengi pa ia e lau fa soa o le ko e fai ngo fienga yasu manga kulea o fa no alo a o whaaloano. Le ako sa whungu i waho, o sa whaama inga, o sa malau mo le launga le vei fo lau ai. E ngofo e ku ainga ia sa whoku. Pai ake fwoi le whio kaiko mao ngalo, mo le launga ka ua sa ngā ki kausi wakere. Mo ngaku le, se kamfo i akut pureanga. Le ako sa Upolu, sa manumarunga, le ngafo e kau le kua, ka uka okor ka kou mafukanga. Pakamari. Pakamari. Ole whakamari lea. Lea ngore le gei. Or ko Tofamamao. Ko Tofamamao e foi me umur ka ko ngof. O nga ke unga pa o mol yaku ka sala. Ole sua ka sua lea. Mol yaku le ko nga lea. Le kai ngau moriak perkopa. Ore konga lea. Ore ia na wafana was kaulanga. Na leo ai le pureanga Samoa-Apia. Ore konga foi lenga leo ore ka penga kula manu fa ke po. Pureanga Samoa-Apia.
Le awa kakala e kofa ai, so Paulo, so fa marmarunga. O le ngoa le konga lea. O le fa vai leo Calvario. O le fa vai leo Kolokota. O le fa vai leo Kesemani. E awa ke a kofa ai ngai kua lainga. Kai. Ia. Salalo. O ele se tau. Ia nga mako foi ia kur kemi usola. Kele yo la foi nga ruenga ngai kua lainga. Am uia fo sa fok. Ole kofa ne la pionga ia pa kel maiko. Tau. O lua koe mpoi wadang kio kusi, o le mea anofan pureanga. Oilis. Oilis. Pionga ia pater felice, lau ko whanea. Tai. Mea anofan pureanga na ua stauranga nai tua ka kowai. Ia ua iei man mea anofa, lau kio kusi. Lau whionga pakere whanangiko, ko whanea lau whionga pakere. Ia lau arua koe kua marawai wapangwhanga. Kote o kusi pakere. Alu mate o kusi. Ia, oile. Aber te kusi. Pakere. Ia. Ia, oile pakere. Ia ngaua ke akule ke kusa pakele whanangiko. Pionga ia pakele to filo, ia. Ko whanea ai. Nau pionga. Ia, or ke kusa whanea na pionga ia pakele to filo. Ia, e whionga ia pakele paua, o le ko whane na o whionga. Pakele viri. Se fo viri. Ia, o ke kusi lea na whionga ia pakele paua. Ia, o le kai fongo le kane sia so pakas. Sunga ia e soli, ioli, o le ko whanea, tau whionga le kai fongo. Moli moli aku ke kusi lea. Lau whionga pakele se fokimu, a se fowiri, o le ko whanea e lau whionga. Leo, ngau ke aku se fo. O pawa le ngā. O se fo nga. Se fowiri. Ah, o ngā wadu. O vi. Ioi. Ia malo. Alu kimu. Ia. Pakele o se fo kimu. Oi. Ia. Whionga tia kono. O omara o skauranga na vea ngai kua la inga. Nelei. Whionga ia pakele inga. Ia o ko whanea lau whionga. Pa maluru waku pakele. Pa le kongua me umole make ngofo maravea. Ia molia kur ke kusi lea. Mai pe kimu. Leanga le lupe whanele sa foku rai sa genyu sila. Te whionga ia pakele kimu.
Le fai ku ai foi se me ano fani. Ka ko puleanga. Kai Iosefo Kimu. E ku fesiri au te roa pa fesa au ku e sa pa kere. Tal. Iosefo Timu. Ya molia ku male ke kusi le pionga pa kere. Se fo timu. Ya. Ole, kia kongo ne ya. Lawrence. Lorisio Tuiloa. Tuiloa. Ya, malanga ke kusi leo mol moliak. Pionga kia kongo ya yoange papakiso. Ya, ranga ko fane awa. Po wak. Ya, ngau mol moliaku. Mol ke kus. Ya. Le pionga kia kongo ya Paulu. Yo peri ya ole ko fane na piong. Mol moliaku ke kusila. Ke kaposa? Kaposa. Ya. Vea. Momole. I lupe Faraile nge ke ua pa ure pureanga. Ya kaposa. Kema kaposa. Mesa pekala. Mesa pekala makaposa. Koe al sosoangi e ngoe a se ke whango. Ma umalea. Ia ole, ko whane a sunga se ke whango. Ia. O langa ke o kusi leo a molmoliak. Palea. Palea. Ia. Leanga o leo wa ma au komiki po pule anga i kaulanga soifua a inga ngadua. A wale ngaka iloea. Lea o faso polia lau kou faa soa. A waka ulanga soifua ringu. Koe kasi asia ma ko pakele. O pakele taki. Ngafo wale anga vai or ngakama. Ia. Era ruaku, na pionga ya pakele tak. Ia whafkai. Ko whanga na pionga ya pakele tak, i leang whamanga kumai. Ia, manang ke ukusi leo a molmoliak. Ia. Olea kakose ea kure kupale au ngā whapai al pureanga. O angere uele kuoro ka karo. Por ka ko pureanga marangai kura inga. Lea. Ia. O le fionga le fai pule a ala isa se pulonga. O le fai pule. E lua pula o ka maloa. Ai koe fai fe au foi. Ai mo meo o pisingisi la iki foi le fai fe au ai le li lea. Ia. Sei mai ale. Le vai ngale la fai ngaruenga. Yung wala kron me ngai ke saungo MF kala ia. Ia wafkai. Ia Sister Maria. Ia. Olau, me alofa leo molia kulpuranga. Sister Josefina Stawa. Ore ke kusi le la peonga sister ano. Sister Macarena. Le foi o molmoriaku le, tau McDonald. Sister Sia, ia, le foi o moriaku rau. Me alofa ka ko mai pudanga. Sister La Sela, ia ole,
Me alofa fo le ka ko pulenga. Palea. Ea. Si minianga sur kau kala so. A faiga. Si koe kasi ala pa kele le koe. Ia. Ko le kamare pa kele molesi. Oh, I ka no pai. Kama fo ne sa ono ngong olea. Ia aro wakali. Ia ne le. O le ko fane a pa kele moles. Ia fafkai. Mon moniak fo ilanga ke kusi le fa pe waru pa kele le be. Malo. Ia le faiga. Ua mai ai ka mai kai sarve. Ista wa uma ko ke ke o. Ya wa ai. Ai. Afkai. Ia le kofio le kumaro. Oh, sai sa ku vau. Ole ko fale a la fionga i. Ya le sa. Fionga le foi pule. Ya, mori aku le, pasa se le. Na ufionga ele, pe pura ka ko kumalo sa foku magase. Pe malo ka kua. Alo ngalue, ko fane na ufionga ele. Pe pura le kumalo. Ko fanga mara ke kusi le o mori aku. Vea, a mano alfa ko ingar ka ngofo. Ese meu e kaupia. Ioe, ko e kasi al kamai kaisa ko Maria vai kongi. Ia. Ole. Le singa. E waruak. Ele se mongike. Vea. Sa ele mongi ker kausanga le au pau. Ia de lei. A mai le. Pero fascista. Ista Maria vai kongi lewa. Pa mga mai. Na problema. Te karangan. Vea, a manor fa ko ingau, pupu waru ka ko waso. E ko mai ke vanga le ko umunyo waso fa ko e umio waso. O le na fone a ko far kula fane. Ya fa afkai. Te alu re mea. Oi no ma. La fone le vea. Ya va afkai. Ro kwa la fone. Kwa la fone afkangoa. Afkai. La fone kwa la fone afkangoa. Moria kurke kusile. Lengar ngai ke no se lua mar ko ko no ga fofua. Ya fa afkai. Ya yuli. Pa no fa afkai. Pa yo ai ngalu yuli. Lo la fona. Ya marau ke kusile. Vea. Ai komiki maunga wa kua. Ai maunga for ko masanga. Ai mai foi maunga wa anga. Ka foi fu na mako ngaruenga. Mako ka penga ku nga kai fane. Te ai se penginga se kai mange fairo mai.
Kuli mai loa ko miki le kua. Le kua e. O moni mai le ngā pa ia kai ko lua mai mako. Le ase mea wale so marka ko ngongo. Ia, o mea wo ia te pamupupu fo ia ao. O ko miki. O leisi vaenga o lo maau mo le mimurisia. O leo na ka oko. Lele ai ka po ia le pureanga o faiva mangaia. Anga se na wafe leo mo fai ko miki. E moli moli a wa se pasa se anga ia kua ma se pasa se anga mo kele tsala pai. O se kam foi nga vai lea. Al pureanga Samoa-Apia vaianga ka po inga le kala lea. La vea, anga le nei ne kua pa se fua no manosi. Te ko mar fua le wai fingao. Te pa ia ma singa fiafi. Vale. Al foku foi e pupuna ai. Sa foku mo foi kuainga. Awa Samoa. Polonga no manga. Mau foi ko fa ia yuri le. Awa pa ia la sa fu vao. Ale sa mainga. A wa fot pa ia maurungo le la kolua, bango foi ku ainga. E kafalea. Pa mano fa fkai. O loko kiki lea, kiki fai kama i le kua. O mafu ai le somer ka kongo. Pa manguia le kua ngai kua vai. A pe foi la wors kaurang. Ka ko Ka ko karia fa manguia ngamuni muni. Mai kala lea. O mea ngā le fia maua na ngua le kua. Pa ua si mea sia. Le afe kāna le vea. O pa ua peki o mea e pa pe ngā whai. E pa ai fwai launga. Ia o la fionga ia pa kem sedingo. Ia ngau pa ua komiki. Le wei lang ko fa. Ya, malang ke kus. Ya o fa na ba for ko ko pulang ai lo se lau ngar ma ko fa ka ya la so ngai mar ka un ngalua. Ngu ke le ngal fa mo moi. Alo. Wa fa ifo ya ki malier klainga. Palea. Leo fai lo ko e fai mo fonga anga puleanga. Samoa-Apia. Ai alo ko miki o lo ngase a maulu fia o ko ao. Wa fa ka ko ngol ngei por kalame a maka mai le aso lulu se ia o mai le aso ngei. O le wa ka wa lunga le aso ngei por kalame o le fa moe aki e piko po. Maronga lulue. Maronga lulue. Ai sila lau ko fa mare ko miki mare pule anga. O vai le so le vasa ngo au mai. Ko sa muri fangua ko sa vali mai ngai. A fua ya fale file ya e mai fo i mako ia. Ma fua se a. Ia mul mako kaulang. Ale wa ma kau le ko por kalame. I upu ia e fai a mangongo. Ele o le anganga le nga. Ele o le anganga le nga. E fa pea la fa umaku le mako piko. Kalea. La langa ia la ka fai aku moro ko komiki. A ko le kof fa kofu ia lo wa kulpulang. Kai le. A malos. Ciao. An. Vai se ia le lei e ave la pa kele. Taf kai lo vea. De la ulaku ma usa vai. Kope. Awole moku.
Kai sao Faraile malole au malosi ai ngangalua. Kai fae ka maole. Kulanga Se mali liel puleanga. Elengi kamaki fale fapo kamaki sa foku ye au au. O sawa ngale la mo mai o le wafu failo o mai ma ke o mai. A ke ngeki e pie fa vasi la kolima. O fa nga wa yuli mai fale fa. Elengi au fa nga. Kai le Faraile le komiki. Kope. La kuai ngai ngu se fango le fiafi le kuai le fanga me konga. A wa kofu rol komiki walava. Aya. Ala o mai. Alu ngale la o fa makala le wali la me ali anu. Sao Faraile. Palea. E lo wa fa finge kong isula ya kungu e mamau. Nga kofir kai me okura e pa lo fia me. E uia nga kama. Ava ai e le pule anga e fa pe ai se kinki ki fa ka Europa. Ia pa unga lo manga. Ai ko fa fo ya kur se la wafe. La palea. Lea. Malia lo ko komiki. Pa mai ane aso da fionga na ke pipo. Ke le fe ke ngai ko mau ai. Sina foi or ko inga makua. So se vai Leauvaa e ke rua pui ai. Fai me fie puranga. Kai. Pa fai me fie purau ka uranga na so wa mu. O le ngaka wa mu au mango. Ka ko ave le ku me ia. Ka ko fa mo fa mango yanga la fai nga renga mo ka ko. Ka ko ke le manga lilo la nga po e mon mai. A ko kalia se launga wa mu. Le wala nga mu. Awe ke popole. Ya, ka o finga ku perga. A ro la fola. Sai. A mai mar ku arafo. Kai Leauvaa, kai ai ngalua. Alo le malosi. Kai Faraile. A ro la fo fa sapa le ma fa kifa ila fiaf. Afrikala. Tai. Ao. Ngalu leo sama ko kala. Ai ngalua. Ma ko kai le pula ma le vai a fei ma va ku malu puenga. La se me o ma o cerca o langa o nga. Ya. Manguiar ka ko waso vai ai ko komiki ai fol ma ko ai. Ai ai ka ngaka i ele mawas ka mafkanga le ko me ai. Ge avele me vai mangua ai le fam mo le aki pikopo. Ya. Famangia le ko lo ko komiki. Wa ko mo kula e panga e fai lo ko komiki ke o ko usikai umal ko inga. Ya manguiar ka ko waso manguiale uranga. Ai le bea. Si mele kiki ane nga ka mai kai nga ka ua New Zealand nga le ngo fo akude. Le sa ve foi makai kai o malo nga vai kau de kai kai ko ngai. Ia fa no alo lea. Le sa konsula. O le kurke kusila.
E kongi sula le mako wa fa finga I Brussels e lo New Zealand. Pena va mako fanyaku. Leauvaa sila mion le puleanga Samoa-Apia na upanoalo. Ua mu fo na kauranga le fa ku mu na kauranga. Al me lenga mo mai sala wa fe kala le. O le ka ko fa. Te no foi por ar química ko felo ya fa ka wa na so mer ka ko of. Pa o mo ya. Hai. Ya. Ya, malo. Dai. Maria Maiar ko komiki. Akaro foi har foi ya na so ngai finga wa kulpuranga. Ya. Leauvaa kalia puranga no maamro persia mano pa kai pe kauranga.
whai mata pasa iwa alo I alo whala ua siri lava kina I mea taurunga ua mana nangi a tere o na wharesa ua whaafua tonu mai mauna Sasa isi sifo le meto isi la mosa malika koliko. Ya, testi. Alo, fafifia. Ya, kuakul kakamai. Faisa ngakalu fa mangui ai ka ko ya fa umala fiafi. Malo. Malo. O awo ke ngofor ko Fafamamao. I'll give you 5 minutes, then you disembark. I need quiet now. Malo, kaupaki malo I mea uma. Fafkai, famalo. Ia leu kaungui si ui. Kako woe manolo. Kako koe alae mai kaiao. Fo I le vi inga I le kua. Fafkai, ainga ngalua I uli malavea. Ia o kele koe ainga ngā leo o ainga komiki. O lo ainga leo puleanga. Ia a umalol kalo fafolo ko marko Fafamamao. Soa faltama malealo maleanga pa ia. Le tua sili ese ka fefe me o e fai yo mato loto I fale ma sio manga faltangata. O e fa ula mato le ula matalas. O e fai lo mato titi o sofa lua sofa tolu. O fe lanu ai lo wanga le ma lo wanga lo fa e fo I atu levi inga I la o fio. La mato tuama matule fua. Po I maota malawa I numa la alfanga le tua. Sawe ave matou lo saunga le mu. Fa fo I matou lo walofa. Aia matou loa. E au noa lo maoe. Le aise mea matou te mawhaia le tamae. Thank you. In your name, le tama, malealo, maleanga pa ia. Ia leo whakongu a komika, ngai loke le a inga komika. Hip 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 hip. Hip hip. Kasi mol komiki hip. Walava ngau fialo ka ele ia mangia lasu. La tanu na
fia tu whaatala whantu le whi fiafi. Mai le Malae o le Tofamamao, Sagata Telesia i Leauvaa. Ia, wa fo il wha moe na iai aso i tolu, amata mai lava le aso lulu, le aso ranafi ma le aso. O le vaenga le nei o le tātou porkalame, ia, o le o tātou tau nuu mai le si ui, ia, o le whaai unga o sa minga umanei, ia, o le pātu patinga, o le whaau uina o le aki e pika pō, whiriwhiria mo le pureanga Samoa-Apia. Talo, ma e vole matanga whia le aso. La vea, e le mwhaiona whaamutala i nei upa. Ei vongi upa whaamutala. Ia le vongi tuusao ngō voia kakukama. Awhikaia le kua wokele le manguia. Whapaianga o le kakupuanga. Ia karosia e ngā ruenga le kakukama. Ia wapeonga. Whaapauke manguia ngā ruenga. Whakasi e kua. Kas kakuma wai denga o paifia, sa wai denga o skaula, kakuma kakufakas. Ia, o le tūlanga le nā tātou mawhitanga mai le asolulu, ia le asotofi se iau o mai le so. Ia, mai ia te au nei, vape fui le whionga patele, Luisa Nele, o le whionga ia te whaiono, ko le talenga fui ia tu taulima, ia meise le talenga ia militalo ma le au whai ngā luenga. Ia, a whai o le asa utu sirisila li whaatinoina le tautua ma le au nanga, a whai sa iai sina le lei. Ia na vanele di iai le tua, ai a whai ele i atoa, ia, ma tua antu nā ngā luenga, ma tu whaamalu o tfoi, ia, pau o le mawhai, o, iai le whaatinoina le tautua ma le au nanga. Alau ala anta le Upumana TV4, ia whapefo i le Janus Production, i le tui nāntu o le whaamoe moe o le whionga le aki e piko i lau maota malau lawa. E misa lava i la tolo mai mo mai atunu e mau. Ia, whaamalu atu i ia vaenga uma. E uia lea, ia, tātou ki ia le tua o mai al whaamoe moe. Ia, mai a fui le whaakunga le tātou aki e piko tātou talo whatasi i le tua. Mōri ngā luenga le tātou te ta. Me whangaloina ia kampani i whaina sosuani. Ia, whatalo whaftai tele i le kampani le neide. Ia, whapefo i le Paradise Finance. Ai maise o le whaltali malol ni St. Therese i le Leauvaa. Whaftai tele le langolanga mai. Whaftai fo i mō le whatasi mai o mwhaion tu i nātun nei Faasalalau tuusao. Ia, anga le leile tua whaamanuia i ngā ruenga. Ia, ai o le tūlanga le nā, lea ua whaai uatu i tautua ma leo unanga, mai le Malae i Tofamamao Sagata Telesia. Ia manuia le whaai unga o le Leauvaa yaso, ia mai se foi o toenga le so, soifua.